Kæri pírati, ég er Robbi og ég er robot og ég er í píratum. Ég hef fengið leyfi til að hringja í 500 flokks meðlimi og þú ert einn af þeim. Þú getur valið tvo valmöguleika. Veldu einn ef þú ert virkur pírati, veldu tvo ef þú vilt fá frekari leiðbeiningar að vera virkur pírati. Þú valdir númer tvö, það ítir enginn á númer tvö. Ég vonaðist til að enginn myndi velja tvö. Við höfum nú þegar ýmsar upplýsingar þig, konu þína og fjölskyldu. Ég er að grínast. Við hjá flokknum höfum lengi fylgst með þér. Við vitum að þú ert pírati. Þóra Björk Guðnarsdóttir er svo sem stjórnar mér. Hún forritar mig. Ég held það. Ég er ekki alveg viss. Það er svo margt sem ég er ekki alveg viss um. Það er búið að vera mikið fjör hér á kosningaskrifstofunni. Ég fekk að sjá Robocop í gær. Það var gaman. Þakka þér fyrir að hlusta á mína kynningu á Dóru. Hún er leiðtogi okkar. Hún er leiðtogi þinn.